Helo pawb a croeso i'r saethfed pennod o Teyrnas Y Teulu. Heddiw ein gweithgaredd yw creu coeden teulu trwy defnyddio ein bysedd a paent, ac ar ôl hynny, dyn ni am edrych yn dyfnach i fewn i'r cwestiwn pwy ydy Duw. Felly y pethau bydd chi angen yw papur, felt tips, pensel a paent a rhywle i roi y paent a paent brwsh bydd hynna'n helpu. Ac mae'r ffordd dyn ni am cychwyn y darn yma yw troi neu drafft o'r coeden teulu. Felly, ti'n cychwyn trwy dechrau gyda greiddiau sef 9 a 2 ar y ddau ochr. Felly, dyn ni hefo, na i jyst ysgrifennu a wneud o'n haws i ni deall. Ochr mam, ochr dad, o'r teulu, mam. Felly, dyn ni hefo 9 a 2, a 9 a 2. Felly, dyn ni hefo 9 a 2 ar ochr mam yn fama, a 9 a 2 ar ochr dad yn fama. A mae'r ddau yma yn mynd i fyny fel hwn. Ac ar ôl hynna, mae hein yn dod at ei gilydd, sef mam a dad chi. Ac os mae mam neu dad chi hefo brawd neu chwaer, mae dad fi hefo un chwaer, felly dwi am creu cangen i dod allan yn fanna, a mae hwn anti fi. Felly, anti yw chwaer mam neu dad chi, ond i'r esiampl yma, anti yma yw chwaer dad fi. So, anti a uncle, ac mae gan mam brawd hefyd. Felly, na i cael cangen i dod allan yn fama, anti a uncle, ochr mam, brawd mam yn fama. Felly, mae mam a dad hefo 3 plant, fi, chwaer a brawd yn teulu fi, ond efallai bydd o'n dipyn bach yn gwahanol yn teulu chi. Felly mae hyn am mynd i fyny. 1 cangen, 2 cangen, a 3 cangen. Os mae gen ti 1 frawd neu 1 chwaer, bydd yna dim ond 2 cangen. Os ti hefo 3 brawd, neu 3 chwaer, bydd yna 4 cangen, achos mae yna fi yn fama ar y top, bydd chwaer ar un ochr yn teulu fi, a dwi efo 1 brawd, a maen nhw yn mynd yn fanna. A mae anti a uncle fi ar ochr dad, maen nhw hefo 2 plant, a cefnder ydy nhw, cefnder a cefnder. Ac hefyd, mae anti a uncle ar ochr mam, maen nhw hefo 3 plant. Felly, cefnder, cefnder, a un arall. A be ti eisiau wneud, mae hwn jyst esiampl i ddangos i chi sut bydd yn edrych. A be ti eisiau wneud ydy tra bod ti'n creu hwn, ti eisiau rhoi enwau yr pobl bydd ar y coeden. Felly i fi, enw fi ydy Jack. Byddai ddim yn rhoi fi ar y coeden dwi am creu, just Jack bydd o. Mae enw chwaer fi yw Abby, felly bydd enw hi yn mynd yna. A ti eisiau llenwi'r coeden i gyd, enwau mam a dad chi, enwau 9 a 2 chi. Os ti angen help, gofynnwch eich mam neu eich dad am help i'r enwau yna. A ti eisiau trio llenwi hynna i gyd. Ac ar ôl, bydd ni'n rhoi ein bawd i fewn i'r paent a rhoio ar yr lleoliadau yma, ac ar ôl bydd ni'n ysgrifennu enwau nhw a bydd yn edrych fel coed really cool gyda dail lliwgar. Felly, i helpu chi ddeall sut bydd yn edrych i fi, dyna sut bydd yn edrych, dim bach fel hynna. Na i rhoi y paent, na i creu un arall, a rhoi paent arno fo i ddangos hynna mewn munud. Ond efallai bydd yr coed yn edrych dim bach yn gwahanol os ti hefo
os mae mam neu dad hefo mwy neu un frawd, bydd yna cangen arall yn dod allan yn fanna, bydd yna cangen arall yn dod allan yn fanna efallai. Bydd o'n gweithio yn bach fel hynna. Felly, be dwi am wneud rwan, ydy dwi am tynnu llun o hwn ar hyn, heb y dail ac heb yr enwau, ac ar ôl hynny byddai'n rhoi bysedd fi fewn i'r paent a rhoi hynna ar y coeden i fod edrych yn neis ac yn lliwgar, ac ar ôl hynny byddai'n, pan mae di sychu, byddai'n adio'r enwau i'r coeden i gyd. Felly, i ffwrdd a fi. Croeso yn ôl. Wel, fel o'n i'n deud yn gynharach, heddiw dyn ni am archwilio mwy i fewn i'r cwestiwn pwy ydy Duw. Ac heddiw dyn ni am edrych i fewn i Duw sydd yn mhobman. Yn y Beibl i fewn i llyfr o'r enw yr Salmau, yn pennod 139 adnodau 7 i 12, mae'r brenin Dafydd, mae dyn o'r enw brenin Dafydd, yn dweud hwn. Ble allai i fynd oddi wrth dy ysbryd? I ble allai i ddianc oddi wrtho ti? Petawn i'n mynd i fyny i'r nefoedd rwy ti yno. Petawn i'n gorwedd i lawr yn anwn, dyna ti eto. Petawn i'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr, byddai dy law yno hefyd i'm harwain. Byddai dy law dde yn gafal yn dyn yno fi. Petawn i'n gofyn i'r tywyllwch fy nguddio, ac i'r golau o'n cwmpas droi y nos. Dydy hyd yn oed tywyllwch ddim yn dywyll i ti. Mae'r nos yn olau fel y dydd i ti. Mae goleuni a thywychwch yr un fath. Gwnaeth Duw popeth dim ond trwy siarad. Pob sentimetr o'r ddaear, pob difderyn o dŵr, pob metr o'r awyr, a pob rhan o'r gofod. Gwnaeth Duw popeth. Ac oherwydd creu Duw popeth, mae'n fwy na popeth, mae'n fwy rhyfeddol na popeth, ac mae'n teyrnasu drosto. Ac mae gallu bod ym mhob rhan ohono ar yr un pryd. Felly, pan chi'n mynd ar eich wyliau, ble bynnag rydych chi, mae Duw yno. Mae Duw hyd yn oed yn rhannau o'r byd lle mae yna dim ond un neu ddau pobl sy'n nabod o. Ac pan fyddech chi'n nofio i lawr i'r dyfnach rhan o'r môr, wrth gwrs bydd Duw yno hefyd. Ac os ti'n meddwl bod chi gallu rhedeg i ffwrdd o Duw trwy mynd i'r gofod, ti'n anghywir oherwydd bod Duw yno
hefyd! Yn yr nos, pan mae'n dywyll ac ti'n ofnus herwydd does na neb gyda ti yn edrych ar ôl ti, wel, mae Duw yna hefo ti. Felly, os chi'n trystio Duw a wedi dewis i bod yn ffrind gyda fo, da chi gallu trystio bod Duw yna gyda chi yn edrych ar ôl chi trwy'r adeg. Pan chi'n ofnus, neu yn drist, neu hyd yn oed yn flin, dim bwys lle bynnag ar y byd ydych chi. Mae Duw yna hefo chi a mae eisiau helpu chi. Ac un o'r ffyrdd gorau i cael help Duw yw trwy siarad gyda fo. Felly cofiwch i gweddio i Duw. Cofiwch dweud popeth sy'n poeni ti, popeth sy'n neud ti'n drist neu yn flin, achos mae Duw eisiau helpu ti trwy hynny. Wel, diolch yn fawr pawb am wylio. Diolch am cymryd rhan yn y gweithgaredd. Mae'r coeden teulu wedi dod allan yn rili dda. Dwi'n rili falch a dwi'n gobeithio bod coeden teulu pawb arall wedi dod allan yn neis hefyd. Diolch eto am wylio. Hwyl fawr. Ta-ra.